nira tini tam ni bagai ase o part office so phai o ma ha ke flag ro moi chonglai ha kisa lupur no sak nar di sari nam ani bumke probita korboni wansani bisingo ang na fast bubag na hamjagai ang phaika kham longsago ang age bijipino vote ja ang boroni tong sitrani bagai ang boroni lage tong maya ang age bo okhoriya party o fast joining tini ang mothao phaika nang bo party ni phai ang tabo bubag na hamjagai phaika bo party ni phai no ang BJP ni phaio nang BJP ni tam ko ang kono punsa khaya kono thangjaya party o kintu bas ang age fast vote rakhabono ang tai vote bono ruliya ke nang ni pichone nang khorobusu borok di phai tini o ang di prom bisoni ka family condition ama ani ama tongo engka ani mama sumutongo kono sajak borok bur khato rekha ya samia ang fast puta koijon putat kan niro ni donjon toitong puta hambai Upagraki! Upagraki!